Kadigdi na po si Ate Ami. Diyos marhay na aga sa inyong matugang, matindog po ang gabos, asin po na niyato ang novena para kay Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim, all in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven.
Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointments, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritates us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Let us pray, O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive. Seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern whom you do solidly establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan samong mga salanggibo asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawigan tig-initan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa moong mga kasaalan. Ilikay mo kami an sa moong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamaibi mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa giraray Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, asinan sa tuyang may intensyones, sa banal na Eucharistia ngonya na aga, iyon mga minasunod. Pasasalamat ni Harry Glenn, ni Carmelita Ariola, siringman kan Dream Builders, para man sa birthday ni Ched Medrano, ni Mr. and Mrs. Ed Medrano and family, as in gift of life ni Manuel Magdamit, sa intensyon kan Magdamit family. Ikaw man espesyal na kahagadan ng mga minasunod for good spiritual, physical health and safety kan sa iyang pamilya, sa kahagadan ni Rosie Asupardo Cantara and family, guidance for successful qualifying exam for BSA students ni Maria Julian Dometita. Siring manigwaman espesyal na kahagadan si Faye Penetrante for fast healing and full recovery of Roger Vival, kan Mendoza family, for God's blessing upon Carmel and John Len, for safe delivery and healthy baby, and for good health, sa kahagadan ni Glenna Magdaraog Padilla and family. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa intensyon kan sa indang mga pamilya, Froilan ni Rosie Asupardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, Sixto ni Irenea Garing and family, All Souls ni Meds, Juan and Gloria, kan Asupardo Akasin Cantara families, para sa kalag ni Ruben and Leticia, ni Lian Rico Obal, para kay Justin Raymond, Nestor David Ray Joseph, intensyon kan sa Nyosa family, kay Emmanuel, ni Lorna and Ryan and family, kay Ofelia, kan Del Rosario family, para sa 40th day ni Felicidad Bona, sa intensyon ni Elito Balute, para man kay Rosa asin Nicolas, ni Lauta family, sa kalag ni Lydia asin Eduardo Sr., sa intensyon kan Escuro family, asin man sa kalag ni Lydia asin Eduardo Sr., sa intensyon kan Santa Cruz family, kay Delia ni Sunshine Chua Imperial and family, sa 40th day ni Delphine Ansin Sagabos na kalag, sa intensyon ni Norma Balantes and family, asin man kay Maria Gay, sa intensyon kan Rañeses family. Matidog na po ang gabos, asin awito niyato, ang awit sa pagpuon. Inapon maging manan, inipon naging sarong, sa Diyos na sa kagtubos. Good morning. Good morning. Sarong komunidad, kita po ngayon nagkakatiripon sa pag-umaw, asin pagpasalamat sa mahal na Diyos. Diyos, bago ang gabos. Sangaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa aldaw na ini, Julius Sais, sa tuya pong ginigiromdom ang memorial ni Santa Maria Goretti, sarong Virhen, asin martir kan simbahan. Mas pinili niyang magadan kaysa mapagsamantalahan o ma-rape. Sa aking edad, ipinahiling niya ang kusog, buot, tanganing protehiran ang sa iyang kabinian, protehiran ang sa iyang pagtubod. Ngunyan man na aldaw, Lunes, kaya kita nagdudulok kasi naghahagad man kan tabang kan mahal na Santo Niño. Siring man pinupo ng tamanaan, tulong aldaw na misa triduo sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag, kan sa tuyang mga namumutan sa buhay. Ngunyan, midbidunta na po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad tayo ninintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan,
asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Santos, asin sa indo mga tugang, da ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay, na daing kasagparan. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Kristo, maheraka. Kristo, maheraka. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamipi kita, O Diyos, ginigikanan nin kalinigan as namumuot sa kabinian, na nagtao kan grasya nin pagkamartir sa imong surugoon, na si Maria Goretti, sa aki pang edad, warasan, namimibi kami, hulikan sa iyang tabang, nasiring na tinawan mong korona, an masarig sa pagkabirhen, itao mo sa mo an kapusugan sa imong mga katukdoan. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahad, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An enot na babasahon. Babasahon ginuno sa libro ni Genesis. Huminali si Jacob sa Beersheba as nagduman sa Haran. Nakaabot siya sa sarong lugar, asin duman siya nagturog, hulita sulnop na an aldaw. Kuminawa siya nin sarong kapo, ibinuktak niya sa iyang pamayuhan, asin nagturog siya sa lugar na ito. Pinaturugan siya na igwang dumanin sarong hagdanan na nakatindog sa daga, alagad an puro nakaabot sa langit, asin ang mga angheles ng Diyos naghihirilig asin nagsasarakat duman. Asin taan kagurangnan nakatindog sa itaas na nagsabi sa iya, Ako ang kagurangnan, ang Diyos ni Abraham na sa imong ama, asin Diyos ni Isaac. Ang daga na sa imong nahigdaan, itatao ko sa imo, asin sa mga gikan sa imo. Ang sa imong kapag-arakian, madakol siring sa alpog ning daga, makalakop sa sulnupan, asin sa sirangan, sa amihan, asin sa kahabagatan. Ang gabos na banwaan sa daga, bibindisyonan, huli sa imo, asin sa imong kaakian. Uyayaon ako sa kaibahan mo, aatamanon ta ka, sa inkaman pumaduman. Sagkod na dai mautob ang sinabi ko sa imo. Dangan nagimata si Jacob asin nagsabi, Totoo man ang God na ang kagurangnan uya sa lugar na ini, asin di ako nin pagkaaram. Natakot siya asin nagsabi, Makatatakot ang lugar na ini, bako ining iba kundi anharong ng Diyos, asin iyo ini ang tata ng langit. Amay na buminangon si Jacob, kinuaan ka po na inulunan niya asin ginibong monumento, dangan inulaan niya nin lana sa ibabaw,
Inapod niya ang lugar na ito Bethel, minsan Luz. Ang dating ngaran ka ito. As sinanuga si Jacob na nagsabi, kung ibanhan ako ng Diyos, asin pagbantayan ako sa paglakaw kong ini, dangan tawan ako ning tinapay na kakanon, asin gubing na gagamiton. Patintuninong na makabalik ako sa harong nin sakuyang ama, an kagurangnan, iyo an magiging sakuyang Diyos, asin ining gapo na sakuyang pinatindog, na harigi, magiging harong nin Diyos. Tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa saimo kagurangnan, nagsasarig ako. Sa saimo kagurangnan, nagsasarig ako. Ikana nag-ierok sa lindon ning urog kahalangkaw na nabubuhay sa limpoy kan makakamkan. Pagsabi sa kagurangnan, sa kong pag-alawan, asin sa kong kusog, Diyos na sa kong sinasarigan. Sa saimo kagurangnan, nagsasarig ako. Ililigtas kanya sa siyot kan paradakop, asin sa nakakagadan na peste. Tatahuban ka kan sa iyang mga balukag, sa iyang mga pakpak, makukuha mo ang kapahingaloan. Sa saimo kagurangnan, nagsasarig ako. Huli ta nangabit siya sa ko, ililigtas ko siya. Pagpapalangkawon ko siya, huli ta midbid niya ang sa kungaran. Kung mag-arang siya sa ko, sisibagon ko sa kaurasaan, aantabayan ko siya. Sa saimo kagurangnan, nagsasarig ako. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang si Jesus nagtataram, sarong opisyal kan sinagoga, nagdulok, nagsamba asin nakimaherak. Anaki kong babae na ganan pasana. Alagad madya, ibugtakbuan sa imong kamot sa iya, asin siya mabubuhay. Si Jesus nagtindog, asin nagsunod kay ibang mga disipulos. Sarong babae, nahaloy ng pinag-aawasan nin dugo, 10 may 2 taon na, nagrani sa likod, asin nagkapot sa gayad kan sa iyang manto. Hulitaan, sa buot niya, makaptan ko sanaan sa iyang manto, mararahay ako. Nagsalingoy si Jesus, pagkahiling sa iya, nagsabi, magsarig ka, aki ko. An sa imong pagtubod, iyo ang nakarahay sa imo. Asin sa oras man sa nang ito, narahay ang babae, duminatong si Jesus sa harong kan opisyal, asin kan mahiling ang mga paratugtog sa kaanribok kan mga tao, nagsabi, sibog kamo, an aki makunggadan, kundi natuturog sana. Pinagnisihan siya linda. Pagkatapos na ang mga tao na paluwas, naglaog si Jesus, kinaptan ang kamot kan aki, asin ang aki puminangon. Ang bareta, kan nangyaring ini, nakalakop sa bilog na runa. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning po. Permita itong nadadangog, in fact, sa Facebook, permita ining nababasa, na igwada apalan nin tulong paagi kung sa inagsisimbag ang kagurangan sa satong mga pamilya. Pag may tigahagan kita, tulong posibleng simbag ang pwede tang akoon. Ang number 1 is yes. Titao niya sa tuya, so tigahagan ta. Makapasar sa board exam, marahay sa anuman nakamatean, yes. And He gives us what we want, what we ask for. Pero may mga oras na ang simbag, sorry,
Dahil ko may tatao sa imo, and sa imong minamamot, bako iyan para sa imong karahayan. And later on, nare-realize na maski nagsabing no, sumahal na Diyos, ito pala, may tigaandam siyang mas marhay na grasya kaysa tigahagad ta. He would give us something better than what we are asking for. So naghagad baga na, sana ngaya maagom na ako, pero 40 na, day pa naagom. Oh. Kang naagom, nakaagom, afam. Oh, something better than what we are asking for. Yan. Kaysa naaguman na Pinoy, tambay, adik-adik, oh, pasaway. Oh. And kadaklan da apong beses, pag may tighagad kita sa Diyos, ansimbag, halat ko na. Wait. Maging mapagpasensya. Day magsuko. Never give up in prayer. Because someday, we will realize that God may have said, wait, but He plans to give us the best. Kung ano an marhay para sa satuya. Ining satuya pong ibanghelyo ko niyan, istorya nin duwang tawo na dahil nagsuko sa saindang tighagad sa mahal na Diyos. Remember that official na nagpamigbi para sa iyang aki. Binaritaan na siya, nagadana sa iyang aki, pero dahil siya nag-give up, nagdulok man giraray siya sa satuyang kagurang ng tanganing maghagad nin tabak. Ang aki ko nagagadan pa sana. Pero kung madutan mo lamang siya, mararahay siya. Ang sunod, mantang pasiring na duman sa tong kagurangnan kay ibang mga disipulos, may sarong babaying nagtitikwil kan sa iyang gayad. Yan. Tasaho sa luba niya, sabi kan babayi, madutan ko sa naan gayad. Kan sa iyang gubing, mararahay na ako. Dahil siya nagsuko, isipon mo, 12 years na pinagdudugo. Ining babayi, 12 anyos. Imagine, dahil siya suminuko sa paghagad, kantabang kan sa tong kagurangnan. Parehas ining duwa, susinturyon na may aking nagadan, asinining babayi suffering for 12 years from a hemorrhage. Pinagdudugo, parehas sinda day nagsuko sa saindang pagtubod. Neither of them lost faith. They kept believing that Jesus could still do something. May pwede pang gibuhon ang kagurangnan sa sainda. So magayon na paghurup-hurup o leksyon. Number 1, ang pagtubod pala. Kung may pagtubod kita sa mahal na Diyos, dahil dapat kita nagsusuko. Kung minsan life seems hopeless, kaya dahil na bagang pag-asa, we must never give up on God. Ang gusto ta kaya mga instant answers, pag nangadji, dapat yao na. Sa presenting panahon mo niya, gusto ta kung sa Wi-Fi, high speed, miracles. Diba? Dapat automatic pag hinagad ta. But we know that God's timing is always the right timing. And ang pagtubod, padagos na naghihiro sa to, na mag-extend, maghingawang mag-reach out sa mahal na Diyos. Siring kaining babae na pinag-aawasan sa halawig na panahon. Ngunya na aldaw man, kaya nakapula po ako, bako dahil ta birthday ni Chane, nakapula po ako, tangon yan, pinagsiselebrataan memorial o kafiestahan sa sarong martir, si Santa Maria Goretti, sarong Virgen asin martir. Young girl who had the courage to remain faithful to God even at the cost of her life. Imbes na ma-rape siya, mas pinili niya pong magadan. And susog sa istorya kan sa iyang buhay, bago po siya nagadan, pinatawad niya. So sa iyang mga attackers, so naggadan sa iya. Ikadua, sasabihan man kita kaining sa tuyang ebanghelyo na ang kabanalan pala dahil manahihiling sa edad.
Uli sa kusog na buot, na isabuhay an sa tuyang pagtubod. Dahil ibig sabihin na akin pa, dahil kakayahan na maging banal, nakita sa ng mga gurang, ang pwedeng maging banal. Ngunyan bagang mga panahon po, kadaklan sa tuya sa cellphone, igwang password. Bako? Pero ang puso taminsan, mayo din password. Minsan gusto ta upgraded an sa tuyang mga gadgets. Pero nga ta daw ang mga values ta. Data po na upgrade. Si Santa Maria Goretti, nagpapagirumdum po sa tuya to guard not only our bodies, but also our minds, our words, and our hearts. So, ngunya na aldaw, let us ask for the faith of that woman in the gospel. Itong babae na dahil nagsuko sa paghagad kan tabang kan sa tuyang kagurangan. Ang hagadon taman an kusog na siring kan kusog buot daigwa ini si Santa Maria Goretti. Kan pagtubod should never give up. Faith na sana igwa kita that never gives up. Courage that never gives in. Tarong dumunta, mantang kita nagmamaot na makaduot sa kagurangnan, siya an enot na mina-extendir kan sa iyang kamot. Tanganing kita sa iyang madutan asin sa iyang mabulong. Amen? Sa ngaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Kagurang na Diyos na po sila, ulikan sa ipaglalang. Nakamtan ni ining tinapay, magkagagam sa isang iyang paglalang. Tulad ka po sa iyong Kagurang na Diyos na po sila, sa ipaglalang. Nakamtan ni Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako asinan sa indong atang, maako mandugod kan Diyos sa mga makakamuhan. Akaon malugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal Kagurang na simbahan. namimibi kami ang mga atang na dinudulot mi sa kafiestahan kan palada na martir na si Santa Maria Goretti, mahimong maako mong gayo sa imong grasya, siring na an pakilaban sa iyang pagsakit sa imo nakapaugma. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulita ang dugong pinabulos kan palada na martir na si Santa Maria Goretti sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan gabos na santos, asin anggeles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan.
Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibig kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa, kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Ta ini ang sakuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taili ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubon. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot. Kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak. An sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sa tuyang ginumdumon, sa laog kan misang ining mga kalag, na sa tuya pong ipinapamibi, lalong-lalo na ini sa tuya mga ipinaresponso, asin ipinapamisa. Sinda, asinan gabos na mga gadan, tangan, ako asa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan, an sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santo sa sin Martires, kaibahan si Santa Maria Goretti, nakaidto pa, nakapagayagaya sa ibo, magkanigong, magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, abang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Wanyan mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kakurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, o di agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas, na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kakurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, tinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya, ang katuninongan, asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan.
ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya mo niya naihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Peace. Kordero, Kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin an sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. mamipi kita. O Diyos, na nagkorona sa paladan na si Santa Maria Goretti sa mga banal, hulikan duwang panggana nin pagkabirhen asin pagkamartir, warasan, namimipi kami sa bagsik kay ding sakramento namantang makusugming dinadaog at gabos na karatan magkamit kami kan langit noon nakamurawayan, huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Responsoryo para sa mga kalag, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again.
In my body I shall look on God my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God my Savior. Altogether, I know that my Redeemer lives, and at the last day I shall rise again. In my body I shall look on God my Savior. Invocations for every petition we will answer. Lord, save your people. Lord, save your By your people. coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your by people. your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your by people. your return in glory to the Father, Lord, save your by people. your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray, Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May forever. they rest in peace. Amen. Salamat po sa Indo Kapos. See you tomorrow. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon. Ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. One day to this silence, this gift and assurance that sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people, who hail you King forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice, bring to men your peace and love. Salamat po and Diyos maray na aga.